Nuanneq. Susoqaara? Aas, ullaaq iterama pilluarsuarlunga. Radio ikumarujoortoq. Oqaluppalaannguaq. Taava iterama ullaakkorsioriartoq. Eqqissiivillunga, piffissaqarsuarlunga. Taava suliartorpunga maanga. Illimmi sulerivit? Uanga makikkama yoghurtitorpunga. Aa, ja, ippassaq qilanaaralugu yoghurtitornissaq. Laktosetaqanngitsoq. Aa, luksus. Tusaasaqarsinnaavit? Ja, tusaagunarpara. Suminngaanniit una? Isiginnaartoqarpoq. Sumi? Hej! Hello! Hej! Meeqqanoortitsilerpugut. Ja. All right. Ho, ho, aappallalaariarlugu. Ja. Uteqqissaagut. Ja. Uanga utaqqissaaq atuarlunga. Yes! Uku atipallalaariarlugit. Oj, atuagappajuk. Yes. Misigissutsikka. Mine følelser. Oo, misigissutsit. Soormitaava misigissutsit? Asuki. Immaqa massakkut arlaannik eqqaalaassamarigut. Aavara. Aap, takuliuk. Takuliuk. Bye. Bye. Ha ha. Ha ha. Naamik taava, ha ha. Ha ha. Tusaasaqarunaraluarpunga. Ha ha. Ha ha. Naja, uanga, na. Naja. Naja, uanga, na. Naja. Naja. Uanga, na. Nuannarinngilara. Suna? Tupatsikkama. Oo. Isumaqarlunga nuannisartugut. Nuannisarniaraluarpugummi. Kisianni uanga nuannarinnginnama tupatsinnarlunga. Utoqqatserpunga. Immitsinnut ataqqeqatigiilaartassaagut. Kisianni soorlu ajunngilaq. Qaangiutissaaq. Utoqqatseraagut qujanaq. Imaattoruna. Aallakaatitsisalernissatsinnut meeqqanut aagaluarakkit. Saara utaqqi. Uanga? Ja? Meeqqanut? Ja? Ja? Qaami. Saara ornitsigu. Ila. Hallo. Hej. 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 Hej, Hoho. Hej. Uumma inersi nuanneq. Sooruna taama sivisutigisussi? Hohomut tupatsikkaminnga. Sooruna? Nuannerunartilerakku toqqoriarlunga tupatsikkakku. Suimmi? Uanga nuannarivallaannginnakku. Taava kisianni utoqqatserpoq. Qujanartumik. Qujanarmi. Paasisaqatigiippugut ilaa? Kammagiileqqilluta. Ja, isumakkeerfigineqatigiippugut. Qujanarmi. Ja. Nå. Nakiak. Ullumikkut meeqqanut aallakaatitsivugut. Uanga Sara Jakobsenimik ateqarpunga. Uanga HH Suersamik ateqarpunga. Uangalu Naja Parnuunavik ateqarpunga. Siullerpaamik massakkut aallakaatitsivugut. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartartussaavugut. Ullumikkummi taava suna sammisussaavarput? Tusaavisiuk? Ja. Sunaana? Oo. Soorlu uanngaanneerpoq. Ila, una nipeqarpasippoq. Ammaruk. Aa. Allagaqarpoq. Imatut allaqqavoq. Qi. Qiusarneq. Naam. Qi. Qi. A. Sa. Ne. Qiasarneq. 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 Tassa ullumikkut taanna eqqartugassarput. Ja. Qiasarneq. Qiasarneq. Qi. Immaqa misigissutsinni aallaaveqarpoq. Aa. Ilissi qiasarpisi? Ja. Qiareernikuuvunga. Sara, illit kingullermik qanga qiavit? Qanga maanna. Eqqaamanngilara. Illimmi? Uanga ippassaani qiavunga. Sooruna? Ila uanga avannaamiugama. Taava Qeqertarsuarmut angerlarsiummerlunga. Juulleriartuleriarmallu. Taava imaallunga. Qiallunga, angerlarserlunga. Qiagama iluaqutigivara. Aa, qujanaq. Aa, nå. Hayyanalli. Kisianni ajunngilaq, qialluni tassa iluaqutaanerpaasarpoq. Soorlu qamaniittuuteqaraanni anisiinnaqalugit iluarnerpaasarpoq. Ilumooqqissaarputit. Naja Parnuuna, illimmi qanga qiavit? Nå, usi uanga ippassaq qiavunga. Kisianni qitutsiliivillunga illangaarama qiasuinnanngorlunga. Ilissi misigereerpisiuk? Eqqumiik, illartoq qiasoq. Nuannaangaarami qialerluni. Qanormaa oqaleraluarpit? Uanga qangama qianngikkaluarlunga kisianni qullilivunga hvidløgin. Uanitsunik. Uanitsunik agguillunga. Taava qulliliortuinnaallunga igaruttorlunga. Taava anaanaga aggerami: Suit? Hvidløginigut. Nå. Hvidløgit. Uanitsunigut agguisunga. Hvidløgiguppit? Ja. Uanga torrarujummik uanitsunik agguisarpunga. Ataarluni issat ateriarlugit. Taavalu qingara sorluukka asseriarlugit. Wow. Naamik qulliliorpoq. Aamma imaattoqarsinnaavoq. Qisuara kiillugu. Kukkaajaat qisummik sanaaq. Taanna oqummerlugu. Taava uanitsunik agguillugu. Aa. Nå. Taavagooq qullikuussanngillat. Kisianni misilinnikuunngilaq. Qiasarneq eqqartoriaratsigu misigissutsit assigiinngitsorpassuusut tusarnikuuakka. Ja. Aa, una peqannginnissinni atualaarakku. Misigissutsit. Aa. Meeqqat illersuisuata atuagassiara. Imaluunniit quppersagaa. Uani aamma takuara misigissutsit timimi ima malugineqarsinnaasut. Soorlu uani allassimavoq: Naakkoqquinaammerluta qilanaaraangatta. Ilissi qilanaartarpisi? Ja. Taava aamma aappillersinnaavugut. Kina aappillertarpa? Uanga aappilliasoorujussuuvunga. Ittuujummeruma imaluunniit soorlu inequgisani takusaqaruma. Oo. Imaluunniit arlaannik soorlu kanngunalaartumik imaattoq pisimaguma aappillertarpunga. Aa. Uanga ilimagaara aamma arlaat inequgisaqassasoq qamani. Ila. Aappillertarneq isumaqarlunga timi pilersittarpoq. Misigissusaa. Misigissutsiaq. Ila. Aamma taava timi pilersittarpat? Immaqa eqqarsaraangatta taama misigilertarpugut. Aa. Taava kisianni timitsinni pigereerlutigit misigissutsit. Nå, ilai aamma allassimavoq, ilai sajulertarput. Taava aamma ilai soorlu toqqissisimanatik. Uanga eqqaamavara meeraallunga orpiliaratta. Taava juullip inua takunikuunngisaannarakku. Taava iseriataarama ho-ho-hoorluni. Taava uanga tuparujussuarlunga qialerama. Hej. Toqqissisimanarina, kisianni ilikkarpara ajunngitsuusoq. Ila. Aammami ila tupannalaassagami. Umikkaarujussuaq. Ho, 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 taamaaliortoq. Meeraagallaramma aamma uanga tupannikuuvunga. Uangaana qiasarneq paasisaqarfiginerorusukkiga. Kinumaannaana ilanngutassiornikuusoq? Uanga ilanngutassiorama. Takulaariartigu. Inoqatikka, ullumikkut uani ilanngutassiami eqqartussavarput qiasarneq. Sooruna qiasartugut? Immaqa Aleqap, Anip, Aqqalup, Najap, Nukap, Angajup, inuulluunniit arlaata annersittoorsimagaangatigut, imaluunniit arlaatigut nammineerluta annersimagaangatta qiasarpugut. Immaqaluunniit uumasut arlaat ersinartut naammattooraangatsigu aamma qiasarpugut. Qianeq tassaavoq timitta nammineerluni pilersittagaa. Annersimagutta, nuanninngitsumik pineqarsimagutta, nuanninngitsumik pinnittoorsimagutta, tuparujussimagutta, allaalluunniit ilaanni nuannaarluta aamma qiasarpugut. Amerlanerit qianeq eqqartoraangamikku misigissutsinninngaanniit pisartoq oqaatigikkajuttarpaat. Nalunngilisiuk timip qullilinerit assigiinngitsut pilersittagai pingasuusut? Et. Sequnngernerit tamaasa isivut annikitsumik qulliliorusaaginnavittarput isitsinnik panertoornissaq pinngitsoortinniarlugu. Isivummi isugutaannavittariaqaramik isigilluarniarutta. Nalunngilarpummi ilaa isivut paneraangata isigisaq ersarinnerpaaneq ajortoq. To. Qulliliorneq pilersarpoq isivut anorimiit, pujumiit, pujoralammiit uanitsuniilluunniit eqqorneqaraangata. Timerput taamaammat qulliliulersarpoq isivut illersorniarlugit iluaanngisanilu tamaasa ingalassimatinniarlugit. Tassa iluaanngisani tamaasa peerniarsariniarlugit. Tre. Misigissutsit aallaavigalugit timi qulliliulersarpoq. Tassa nuannaarutta, aliasukkutta, tupaqqagutta, imaluunniit misigisaqapilussimagutta qiasarluta. Tassa taanna oqaatigereernittut qianeq eqqaaneqaraangat misigissutsininngaanneersoq oqaatigineqakkajuttartoq. Kisianni qianeq sanngiinnertut isiginagu aamma iluaqutissartaqarpoq. Qiaguit imminut saammarsassaatit aamma timit arlaatigut saammarsarneqassaaq. Nalunngilarpummi ilaa tamatta qiareeraangatta qanoq ilorfaallannartigisoq allaat nuannaarnerulertartutullusooq pilersarluta. Qiagaangatta aamma isimiittut bakteriat suugaluarnersut isitsinniittussaanngitsut piiartarpagut isigisagullu ersarinninngorsinnaasarlutik. Nalunngilarpummi isigut panerpallaaleraangata isigisavut ilaanni ersernerluleriasaarsinnaasartut. Qianeq kinaassutsitsinnut ilaaginnarpoq. Kinaluunniit qiasarpoq, inoorlaajugaluarutta, meeraagaluarutta, inersimasuugaluarutta, utoqqaagaluaruttaluunniit. Taamaattumik qiassaqartilluni noqinnagu qialluaannaqaluni iluaqutaanerpaasarpoq. Kikkulluunniit tamaavimmik qiasinnaatitaapput. Taamaattumik illit qiassaqaruit qialluaannaruit ilinnut iluaqutaanerpaassaaq. Nukappiaraagaluaruit, niviarsiaraagaluaruit, qiaguit ajunngilaq. Oqareernittuummi kikkut tamaavimmik qiasinnaatitaagamik. Taamaanngippat qiassaqanngikkutta ila nuannaarujussuaannaqisa, nuannaarlunimi aamma oqinnerujussuusarpoq. Uanilu ilanngutassiami eqqartoreerparput qiasarneq taassumalu oqaluttuassartamininngua. Qiasarneq pillugu uanga paasisaqangaatsiarpunga. Ilissimi? Uangalu. Aamma uanga. Sunaaffaana ila qiasarneq taama timimut pisariaqartigisoq. Timimullu kisianni aamma inummut nammineq. Misigissutsit ilaginnaramikku aamma taama. Isip panerulerput. Sequnngeqattaarit. Ilanngutassiami paasivarput aatsaannguaq qullilioqattaartartut sequnngeraanni. Iluallakkunarpunga. Yes, qujanarmi. Sumitaava ila aamma timitsinni misigissutsit allat pigivagut? Quppequva? Aana, aatsaannguaq tassa aat quppeqqissaarlunga takusara. Misigissutsit qanoq ittut nalunngiligit? Uanga nalunngilara. Nuannaarujussuaraangama. Imaluunniit nuannaaginnaraangama. Misigissusaava? Ja, taava qamuuna soorlu kissaammerlunga immaqaluunniit quinallunga. Immaqaluunniit asanninneruna. Assigiipput ilaa, pilluarneq. Ja, pilluarneq, nuannersoq. Uanga misigissut allat nalunngisara tupanneq. Arlaannik soorlu tupatsitsigaangama, imaluunniit tupatsinneqaraangama, taava qamuuna annilaarujussuartarpunga. Taava uummatiga tik, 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 kassorujussuartartut. Soorlu illit immaqa tupatsikkakka. Uumigilaarpara suli. Kisianni ajunngilaq. Akuerivara. Illimmi suna? Tupaallanneq. Immaqa tupannermi allaanerujussuanngikkaluarluni. Kisianni tupaallalluni soorlu nuannaajummerluni soorlu. Nå, soorlu ilaqutaq tikissimagaangat. Ja. Nalliulluni taava ilaqutaq nueriasaartoq ilimaginngisamik. Imaluunniit soorlu arlaata nuannersumik iliuuseqarfigigaatit, ilimaginngisarnik, ja, taava tupaallallutit. Poortukkamillu ammaaneq. Ilaa. Imaluunniit poortukkami ammaalluni, taava ilimaginagu suusoq, nalullugu suusoq, ilimaginngisassinni allaanerpa. Tupaallat. Ja. Nuanneq. Soorlu illit tassani juullimi poortukkami tunigamma. Ja. Nuann. Uanga nuannersoorpoq. Ja. Una aamma tupigutsanneq. Soorlu aatsaaginnaq illit ilanngutassianni uanga tupigutsataqattaarpunga soorlu. Oo, taamaattoqartarpoq. Oo, sunaaffa pingasut assigiinngitsut qulliliornerit pigigigut. Uanga isumaqaannaraluarama soorlu aliasulluni qiasartut. Uanga aamma kisimi taamatut isumaqaraluarama. Kisianni sunaaffa soorlu assersuutigivara qitutsiliivilluni qulliliorneq. Ja. Pilluarluni qulliliorneq aliasulluni aamma. Taama soorlu isiga aatsaannguaq panerpoq. Taava sequnngeqattaarama masatsilaarmat iluaalippoq. Aamma ersilluni qulliliorneq. Ersingaarama. Qulliliorluni. Ja, ersilluni nuanninngilaq. Aamma qanoq allassimava? Usorunneq. Misigissusaava? Usorunneq immaqa singanerlu assigunngussorujussuupput. Uanga usoruttarpunga. Immaqa aniga poortugannassimagaangat anginerulaartumik. Taava uanga singasarpara imaluunniit usorullugu. Uanga aamma taamaattutaarusullunga. Uanga aamma. Ullumikkut assigiinngitsorpassuarnik ilikkagaqarpugut. Ilaa. Misigissutsit. Ilaa. Nuann. Assut. Una atuagaq immaqa misissoqqilaarumaarparput. Ilaa. Kisianni illit atuffassisussaavutit. Atuffassinikuuvunga usi, immiunnikuuarput. Aa, immiuttareerpisiuk? Okay. Okay. Taama takoriartigu massakkut. Ilaa. Taava maanngaanniit takussaagut. Tulliani tusaqqiliuk. Aluunnguit inoqatikka. Una atuagaq aallaavigisassara ateqarpoq Qaammatip inua oqaluttuallu allat Kalaallit Nunaanneersut. Taassuminnga oqaluttuareqqiisuuvoq Gunvor Bjerre kalaallisuunngortitsisuullunilu Marianne Petersen. Qulequtaq atuagassara ateqarpoq Arfeq nattoralillu niviarsiarannguanik nuliartut. Atagu tusalaariartigu. Ilaannigooq niviarsiarannguit marluk sissami illerusaarput. Sissami ujaqqanik illuusaliorput qissiaminaalunnguit nassaatik meerarisuusaartarlugit. Taakku ataatassaarupput. Ujaqqanik illuusaliaat taartumik qulangerneqarput. Qummut qiviaramik takuaat timmiarujorujorujussuaq kajortoq timmilluni tungiminnukartoq. Nattoralissuaq. Taanna ataataasinnaavoq. Uanga taanna uitaarissavara, niviarsiaqqap aappaa oqarpoq. Aappaa aamma uitaarusukkami eqqamini arferup saanikorsuit takugamigit oqarpoq: Uanga una uitaarissavara. Sunaaffa peqqissiminialerami. Nattoralissuup allaanngilaq tusaasimagai. Aarsaariarluni niviarsiaqqap aappaa kukissuarminik tiguaa tingissullugulu. Qaqqap salliarnartaani pavani pavanersuaq ullumi nukaappaa. Niviarsiaqqap aappaa ersinermik qiasorujussuanngorpoq. Imaasitsiartoq arfersuaq uummarpoq. Mattanilluni neqinillunilu. Niviarsiarannguaq tigoriarlugu avatiminni qeqertannguamukaateriarlugu qangattamut ilivaa. Nunaqqataasa paasisinnaanngilaat niviarsiarannguit sumut pisimanersut tassalu taarsilerluni. Arnaasa sissamukarlutik suaartartuaraluarpaat nassaassatuaalli tassa ujaqqani illuusaliannguit qissiaminaalunnguillu. Annilaanganermik unnuarsuarmut suna tamaat ujarlerfigigaluarpaat naamerluinnarli periarfeqanngillat. Aliasoqalutik innakaapput qaammarsiilerlugulu. Ullut arlallit suna tamaat ujarlerfigigaluarpaat. Nunaqqatigiit tamarmik ujarleqataagaluarput. Ullaat ilaanni niviarsiaqqap aappaata anaanaata takulerpaa avatiminni qeqertannguami arfersuaq. Soorlumi aamma panimmi seeqqiniisa assinginik takusaqarluni. Umiaq angisooq imaanut singinneqarpoq nunaqarfimmi angutit nukittunersaannik sakkulisartunik iputtulik. Niviarsiarannguaq qiasimangaarami kiisa qulliliorunnaarsimavoq. Qimaaqinammat arfersuup qangattap silataani anitsaaliorpaa. Niviarsiaraq naalakkerpaa kumaaqqulluni. Niviarsiarannguaq avammut qiviarami ungasissumi suunersumik takusaqalerpoq. Takusaa ilumoornerluni. Soorlumi umiaq angutini iputtulik immaqa aallersut. Umiaq qanillimmat paasivaa takusani ilumoortoq. Pinngitsuusaarporli arfersuup takoqinammagu. Qanormi ililluni arfersuaq qimarratigissavaa? Isumassarseriasaarpoq. Querusoqigama quiartulerpunga, oqarpoq. Qaninnut quisinnaavutit, arfeq oqarpoq. Aamma anarusukkama, niviarsiaraq oqarpoq. Taleqqunnut anarsinnaavutit, arfeq oqarpoq. Niviarsiararli taamaaliorumanngilaq. Ilami aamma qanoq aamma taamaaliorsinnaava? Qaami anariartorniarit tuaviorlutit, arfeq oqarpoq. Niviarsiaraq annakkuummerpoq. Ingerlanialersorli arfersuup paffiisigut allunaamik takisuumik qilerpaa salloqittarluni qimaaqinammat. Niviarsiaqqap qangattamit anillakkami allunaaq paffimini qilerussaariarlugu ujarassuarmut qilerpaa. Sumiippit? Arfeq utaqqikatalluni suaarpoq allunaarlu amualerlugu. Aggilerpunga, aggilerpunga, niviarsiaqqap suaarpaa. Peqeriarluni ujarassuaq isussuuppaa arfeq suaaqqippat nipimi assingani akeqqullugu. Ujarak akuersaarpoq. Qaa tuaviulaarniarit, arfeq suaarpoq. Ujarassuullu akivaa: Aggilerpunga, aggilerpunga. Taamaalinerani umiaq sissamut tulassimavoq. Niviarsiaraq arpaannaq atermat angutaata nuannaaqaluni paninnguani umiamut ikitipallappaa. Taava avalapput tamaviannguallu ipullutik aallarput kingunertik qaputtuinnanngorlugu. Arfersuup paasilerpaa salloqittartissimalluni. Imaanut avalakkami qapussuaq kisimiuvoq. Arfersuaq umiamit tuaviinnaq ingerlasumit sukkanerugami angulivimmatik niviarsiaqqap angutaata panini suaarpaa: Kamitit imaanut igikkit! Niviarsiaqqap kamini piipallariarlugit imaanut igippai. Kamii puttasut arfersuup takugamiuk isumaliorpoq niviarsiaraq imaanut nakkarsimasut unillunilu. Paasigamiulli salloqittartissimalluniaasiit malillugit aallaqqippoq. Ullumikkut tamaanga killissuunga. Ila niviarsiararmita taanna tulliani qanoq pissaqaat. Inoqatikka tulliani tusass.